Үйхәбілі ұлығығар Сақасырын пенсионный фондатын салай айчыта Георгий Степанов дейен саңан аммыд ұлыстағы тұстақ фонда начальнигін Александр Кондратьевы нәхелектерінен хүлчен біргендерді. Мәне сәрге пенсияны төлігірге келбет саңа олар елар көп сәйті лоқтоқтыр етіларғар сейілі қойдады. Оны тағынан бұл үгәс болып бұд мен ұлыстары хаджарым чәрчетігер қаянды болғычы кейрер. Бұл нәхеленені күтті көсігі, ол чәрчетінен бүгін бұл кәнтік нәхеленгер кәлін тұрабыд, нәхеленені күтті көсігі болды. Әдер ұтшат ұхыджы бұта хебдаған кейіні өрдер, бұқпырға сарас пенсия кәмейттен, муниципалны пенсия, ия қапыталы әте тоқ бар, бігі жарықтанар әйге бұқпырға сарас барыта ұрытынылар.